اللهم صل على محمد وآل محمد. الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуран аятлардан 55-нчи дарсыбыз. Тафсирден. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Биринчи уьй Аллагьгъа къуллукъ этилме салынгъан. Просто уьй тюгюл яшамагъа. Аллагьгъа къуллукъ этилме салынгъан ер юзюнде, как масжид, не уьйдюр? للذي, алай уьйдюр, ببكة, Маккагъа Бакка деп къоя Къуран аятда. Бакка деген, Макка деген. Муну башлап малайиклер къургъан деп айта. Адам пайхаммарны яратгъынча. ووضع بعده الأقصى. Маккадагъы Каабадан сонг Палестиндеги Акъсадагъы масжидни къургъан. Экисини де аралыгъы, оьмюрю бар чы, 40 йыл бар. Шунча да экиси де бирев йимик. كما في حديث-лерде бар йимик, أن أول ما ظهر على وجه الماء, кёклени, ерлени яратгъанда биринчи ер юзюнде болгъан зат, زبدة بيضاء, бир акъ гёбюк зат болгъан, فدحيت الأرض من تحته, ону тюбюнден топуракъны айландырды дей. Гьали маънасы гележек. مباركا, шу Макка баракатлы ер деп айта. Биринчи уьй ишленген Аллагьгъа болгъан. وهدى للعالمين, адамланы тюзлейген аламдагъы бир затдыр дей. Яни къыбласы бар халкъны шогъар багъып тюзлейген. وفيه آيات بينات. Шо Каабагъа баргъан адам, гьажгъа баргъан адам баян кюйде знамениялар гёре. Не знамениялар? مقام إبراهيم, Ибрагьим пайхаммарны макъамы. Ай, Каабаны тизеген заманда токътагъан таш болгъан. Макъам деп айта токътагъан ер. فأثر قدماه فيه, шу ташда аякъларыны асары чыкъгъаны къалгъан. Гьали де бар. Шу Ибрагьим пайхаммарны аякъларыны ташны ийип, وبقي إلى الآن, нече узакъ заман гетсе де, وتداول الأيدي عليه ومنها تضعيف الحسنات فيه. Дагъы да Кааба шолай баракатлы, адамланы къоллары шонда барып узатыла, барагъан сюе. Дагъы да яхшылыкълар кёп гелегенлер арта. Гьатта чымчыкълар Каабаны уьстюнден учмай деп айта. Гелип Каабаны къырыйына абармай, учмай уьстюнден. Шу эдеп этип, гьюрмет этип бар да дагъы. ومن دخله كان آمنا. Ким Маккагъа, Каабагъа гирсе, шу парахат болур деген. Шогъар бирев де тийме ихтияры ёкъ. Оьлтюрмеге де, зулму этмеге де. Нечакъы атасын оьлтюрген адам ёлукъса да, шу ерде тиймей болур. ولله على الناس حج البيت. Аллагь борч этди инсанлагъа Аллагь учун гьажгъа къылма бармагъа. Киммеге борч этди? من استطاع إليه سبيلا. Кимни гьажгъа ёл салмагъа гюч чата буса. Савлукъ якъдан да, акъча якъдан да, парахатлыкъ якъдан да. ومن كفر بالزاد والرحل, шу тюе болуп, транспортда тарыкъ. ومن كفر, ким Аллагьгъа инанмаса, то есть гьажгъа бармаса, Аллагь борч этген затны этмесе, инанмаса, فإن الله غني عن العالمين, Аллагь байдыр аламдан деген. Инсангъа да гьажатлы тюгюл, жангъа да гьажатлы тюгюл, гьайвангъа да, бир затгъа да, жингге де гьажатлы тюгюл, малайиклеге де гьажатлы тюгюл. قل يا أهل الكتاب, айт, гьей китап агьлю, لم تكفرون بآيات الله, негер сиз Аллагьны Къуран аятларына инанмайсыз? Шону айт шолагъа, негер, себеби недир? والله شهيد على ما تعملون. Я Аллагь гёрюп тура, билип тура сиз этеген затланы барысын да. Я сизге жазасын Аллагь бош къоймажакъ. Азабын бережек. Сен айт, يا أهل الكتاب, гьей китапны агьлулары, сиз дураклар тюгюлсюз. Образованный адам бар чы олар, охугъан адам. Негер Аллагьны дининден гери урасыз? من آمن, Аллагьгъа инангъанланы дей. Нечик ер ура олар Аллагьгъа инанагъанланы? Шу жугьутлар, масала, жугьутланы кёп адам бар, бусурман болажакъ эди, башчылары китабында бар затны айтса, олар бизин китапда бар деп айтса, тюгюлмю? Я сиз себепли инчакъы адам динге гирмей. Неге яшырасыз? تبغونها عوجا. Шу терс затны неге терс экенин биле туруп, шону табугъ этесиз, ай, талап этесиз дей. وأنتم شهداء, сиз чи билесиз Аллагьны янында, Аллагь рази болагъан тюз дин ислам дин. Сизин китабыгъызда бар чы, китапларыгъызда. وما الله, Аллагьу Таала сиз ойлашагъан кюйде тюгюл, хантав тюгюл. Аллагьгъа хантавлукъ гелмей сиз этеген затлардан. Ялгъан этип, капирлик этип. Тек Аллагьу Таала сизин къойгъан إلى وقتكم, бир вакътигизге, сизге жаза бермек учун, онда, ахыратда. Гьали гелейик бу аятланы маъналарына. Деп айтмакълыгъы, бакка деп айтасы тайдыра деген. Нече оьктем адамны да оьктемлигин тайдыра шунда, тюгюлмю? Яшавунда арив гийинип тургъан адам, онда баргъанда бархат гийинип гийине тарыкъ. Булар сюймей чи. Бай адам бар болса, оьзюню йимик опурагъы болгъанны сюймей бирев. Оьзюню йимик машини болгъанны сюймей. Гьажгъа барса, тегин. Тёртюлеге де чырмалып, шулай адамланы елкелерин эниш этеген саялы бакка деп айтгъан. Дагъы да бир дагъы зат бар, адамланы гюнагьларын эниш этеген йимик тайдыра деген маънада. Тайдыра. Оьктемлигин де тайдыра, гюнагьларын да тайдыра. Муну къурулгъан кюю Каъбаны, нечик къурулгъан? Аллагьу Таала Байтул Маъмур деген башгъа кёклердеги ерни ишлеген заманда бир ерни, Аллагьу Таала оьзю яратгъан заманда ишлегенде эсине гележек, керпик салып. Аллагь яратгъан. Дагъы малайиклер кёклерде о Байтул Маъмурну янындан, шу Каъбаны эки янындан айланып, таваф этегенде йимик айлана болгъан. Малайиклер гьашыкъ болгъан ер юзюне. Ер юзюнде де шолай уьй яхшы эди. Кёклерде бар йимик, Каъба йимик адамлагъа яхшы эди деп тамагъы чыкъгъан. О заман Аллагь буюргъан олагъа: «Этигиз ер юзюнде шолай зат», — деп. Кёкдеги Байтул Маъмурну турасында дей шо, къара гьали. Кёкде малайиклер айлана, ерде инсанлар айлана. Бир-бирини уьстюнде. وكان من درة بيضاء, бир акъ жемчужинадан этилген болгъан башы. Гьали бир уллу болмагъан чы. Бир акъ жемчужина шо ерде ортасы. Ибадат этеген межит. وطاف به, шо ерден, шо жемчугну, шо затны алдындан, Каъбаны ер юзюнде айлангъан эки янындан Адам пайхаммар яратылгъынча 2000 йыл алдан берли. Адам пайхаммар яратылгъынча 2000 йыл алдан берли. Гёресиз, нече уллу срогу бар затдыр Каъба. Адам пайхаммар къачан? Адам пайхаммар нече миллион йыллар бу. Байтул Макъдис, Палестинде межит бар чы, ону ишлеген Адам пайхаммар дей. Каъбаны янгыртгъан сонг, 40 йылдан сонг ону ишлеген. Адам пайхаммар Каъбаны да ишлеген чи. Гьали هدى للناس, инсанлагъа барына да бакъмагъа деп айтды, баракатлы деди. Гьатта дей, инсан тюгюл, тереклер де шо къыблагъа багъып багъа дей. Ел чыкъса, къыблагъа багъып, шу, гьали зугьанны айландырса, шу ерде айландырып къоюп къойсанг, тамаша бир къыблагъа багъып айлана бола, ахырда бар чы, тербене бола. Шону йимик гьатта тереклер де энкейген заманда шо къыблагъа багъып энкейди. Аягъы булан басагъан таш не таш болгъан? Шо Каъбаны тизеген заманда бийик чи, къраллар болмагъан чы. Шогъар минип ташны тута болгъан, гётериле ала болгъан. Алып барып сала болгъан ташны. Шолай учагъан таш болгъан. Намаз Каъбада арта деген заманда бир къылгъан намазы 100 000 керен артыкъ болгъан. Эки ракааты 100 000 керен артыкъ. Мушриклер учмай Каъбаны уьстюнден деген заманда, только авруйгъанлары уча деп айта. Дагъысы учмай. Авруйгъанлары уча дей, сав болмакъ учун. Бир больница йимик дей, жанлар учун. Авруйгъан кимче учса, сав бола шону уьстюнде. Гёремисен? Деген заманда башгъа машин болмагъа борч тюгюл, аякълары булан юрюп барагъан кюйде сав болгъан буса, барма тарыкъсан гьажгъа. Юрюп бара буса. Амма бу устазлар караматлары булан бола деп айта. Хатму деп айта. Учуп, учагъан гюч берип къоя Аллагьу Таала бир-бир адамлагъа. Бирев аталып, онда чыгъагъан. Олагъа уже борч тюгюл. Оьзюню гючю булан бармай чы, Аллагьу Таала берген зат. Ну, бара алса да, борч тая ала дей шо адамгъа. Караматындан барып гьажгъа геле алса да, борч тая дей. Сапар. Борч этгенден сонг ахырда айтды: «Аллагь сизин затыгъызгъа харлы тюгюл», — деди. Ай, нече алсанг, 100 керен гьаж къылсанг да, бир де гьажгъа бармай къалсанг да, гюнагьгъа батып турсанг да, Аллагьгъа ондан болагъан пайда да ёкъ, зарал да ёкъ. Зат бар, шу биз Къуран аятлар охуйгъанлы даим «гьей жугьутлар, гьей жугьутлар» деп тура. Христианлар. Дагъы адам ёкъму дагъы? Дагъы адам къырылып къалгъан болгъан. Муну маънасы, шо заман илмудан англаву бар адамлар дагъы адам болмагъан, китап агьлю. Бир сизлеге сёйлемекни маънасы да ёкъ. Я, сиз эс тапмай бусагъыз, олагъа не айып деп айтсын, тюгюлмю? Китап агьлю. О саялы кёп гёребиз биз. Оланы ондан къайры инанмайгъанлыгъы наслыгъындан бола. Наслыгъындан, енгилмегенлигинден. А биле, поэтому даим Къуран аятлар Пайхаммар заманында, шо 25 йылны ичинде идолопоклонниклеге айтылгъан, и булагъа кёп айтылгъан. Айтды: «Гьей, китап агьлюлер, неге гери урасыз Аллагьны ёлуна, Аллагьгъа инанагъанланы?» — деди. Ондан мурат, Аллагьгъа инангъанланы да, деди, динден къайтарма сюе болгъан, оьзлени жугьут терс динлеге. О кепде инанма сюегенлени де къоймай болгъан. Инангъанланы да къоймай, инанма сюегенлени де къоймай болгъан. О саялы Аллагь олагъа баягъыланы къоркъув берип туруп, шо авгъан затланы талап этесиз деди, къынгыр затланы. Муну маънасы, тюз ёлну къоюп, иваж деп айта, къынгыр. Къынгыр затланы талап этесиз. Ахырынчы аятда мунда Аллагь хантав тюгюл олар этеген затлардан деп къойду. Яни хантав деп айта. Гьасили, неге этесиз, неге этесиз дей туруп, ахырда Аллагь хантав тюгюл деп. Сизден Аллагь хантав тюгюл деп, шолагъа хитап бар чы сёйлеген. Шону да бёле къойду. Пайхаммаргъа айтды, Аллагь олардан хантав тюгюл къойду. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.